nk'uko mubizi inama nshingamateka iraheruka gutora itegeko kijanye n'amafaranga leta izokoresha guhera ejo itariki 1 y'ukwindwi 2023 ushira 2024. Kuvuga yuko iyo twahoramwo isezerana n'uno munsi iyo nteguro rero twarayiciye hirya turayiraba turayisubiramo turayicoca niyo ya mbere ibaye mbere kuva habaye iby'umukuru w'igihugu yifuza ihangiro ry'ibihumbi 2026. Haravuzwe yuko amafaranga leta izokoresha yiyongereye cyane kandi nivyo ku rugero rudasanzwe kuva ku miliyaridi 2,300 gushika ku miliyaridi 3,900. Ni menshi yongere muyazokoresha. Hanyuma ayo biteze gutoza nayo arava ku miliyaridi 2,194 aja ku miliyaridi 3,224. Mugabo rero twebwe rero twaragize mwihwezo uwo muhezo uhera hehe none amafaranga ahanini kwa azova ayatozwa amakori birazwi ko asangwa abara amakori natozwa hagati mu gihugu. Mugabo turavye ingene yiyongereye amakori amahera azuva mu makori yiyongereye cyane, yiyongereye ku rugero ruto ibice kimwe n'igice kimwe nko kwijana. Utunenge ngo itegeko ryaramaze gutorwa itegeko ryaramaze gutorwa mbere hoho utunenge twambere tutuvuga nuko kuntu nizi nteguro uwo mengo zitegura zinyegejwe ya kampanye twayitangiye kuva mu misi heze tuba ko nk'integuro ari kuba yaje mu kwezi kwa gatatu twari kwa twaragize ico abantu bayivugako bagaterera ivyiyumviro bagatuma abantu bakiribuka bakamenya ko ari vyabo bakabikurikirana. Mugabo rero nk'uko twayibonye dutevye twego twayibonye mwaca tugico tuyivugako utunenge nuko tubona yuko bazava baje mu fonctionnement mugabo mu buzima bwa misi yose by'ugwiza umwimba ari biki kandi tubona na byose mbana imfashanyo yizewe cyane kandi nkabona n'amadeni ashobora kubandanya agwira kandi ari kararemera ubutunzi bigikorerwa mu muco ugwanya igiturire amasoko meza byo turiko turabivuga ugwanya igiturire gutanga amasoko neza transparence muri gestion guhakaza ababishoboye amaproje yigwa neza turiko turabivuga. Aho yasubira inyuma amahera agasubira inyuma asubira kwera abatari ko barakora amaproje batabishoboye sinyo vyangombwa ibi byose akoze agati akazi na muntu kudahohotera abantu gira gute irabone gouvernance nyene ku muntu yisanzuye byama espace civique byo byose ni ibintu rero ibyo byose birakenewe cyane. Contrôle budgétaire ni gute za cour de compte za contrôle amafaranga ya leta bakabona ko bikenewe bakabona ko hari origere muri gestion nagwanya umaze ubango wa appui budgétaire ushaka ko amahera aja mu kiga ca leta barati contrôle igenda gute ese amafaranga na contrôle muri bya byo kutakora mu muco ndayamu uca kuyandika gusuka gumuyanditse karindira nuko deki impungenge nuko mbona mu mitwe y'abamwiba mu mengo sivyo nibirimo mugabo bakaswagana muri budget bakabiterekaye mu mitwe yabo yese ntibiriyo bibereye mu bindi bamwe mugabo muri budget n'abahinga babibonye bati nyabona bizabwendo ubwa muri budget kikumwe n'abahinga barajamba akabati nakone byo mugabo politike rero ugatusanga iri bindi.